بچانا ہے۔ ہم ہیں اراکان روہنگیا سلویشن آرمی، آزادی کی ہے ہماری یہ کہانی۔ Bismilláhir Rohmánir Rohím. ARSA Youth Union mojlisor mor kabil dustó ahbab, mor tamam mozlum Rohingya zati, mor ma baf báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, aijja kessú onora tamam mozlum Rohingya zator montu kessú hotá rakiyum. Bangladec muhajir kemor mazé siyasi saf ókkole endilla kessú halot ókkol gorédde, Rohingya koume kessú halot gorédde, ar duniyar kessú siba saippar halotor zoriya endilla kessú halotor aiccé de, indase giyói de haliya loti añáttu hoibar héndilla ekkán modu accíl, añáttu ekkán gorí jisimi ekkán gorí cokti hom mikká lagil, gar tobiyot ekka betor no lage. Ehón betorot aiccé buli onorar montu asé kessú hotá rakí de. Ji, Allah ekka dua goriba. Tóile siyasi loi Rohingya manúic uggwá dol ói faijje héngole kemor bútottun. Rohingya koume bollokor maincé nizore nize de asé manúic ibare ki boro, tuáñr tinaro siyasi tinaro boro banai di féle. Tóile manúic ibattu ekkán mokare hásil goittí, manúic ibattu ricúotore háiti, ekka dainla betor moka ó. Manúic ibaye hóraf fanore gom banai der, gom fanore hóraf banai diyare, ibe zeçá gottú niki fucá fa, eçá gottú de asé hálotore gorer. Refuji kemor hálot becadi héndilla soli aiccé de, ar soli zaibo de, ar héndilla Rohingya koum luksan óibo de, onorar ham sóiyi torikar uore no dóile, ziín niki siyasi ofisar ókkol asó, itarar ham zodi sóiyi torikar uore Rohingya koumolla zendilla mehénot gora forer, héndilla mehénot zodi no goró de óite gele, añára hono onora Rohingya koumolla ham no gorór hén no hoir. Ham gorór, lekin Rohingya koumore ze torika mazé sefti raká forer, kemor bútore ze torika mazé ozimot raká forer, hé torika mazé rakó. Hé torikar mazé rakó, Rohingya koumor rait nize nize loi óde, endilla muhabbotor mazé rakó. Endilla muhabbotor mazé rakó. Rohingya koum zene niki héndilla age zaiyare endilla luksan no, zendilla niki Thailand, Malaysia mazé aiyare, Indonesia mazé aiyare luksan ói zargói, endilla luksan no. Hín añára hoiyum de ki onorar zoriya, siyasi saf ókkolor zoriya, tuáñrar hamore torika mozin no de hétolla buli indase koum dase endilla zulumot zai forer de añárar koum. Ken sói, ken sóidar, indase sóiyi gorí ar giyan gorer de hola. Ore 60 mazi ne, 60 mazi hodún asé de híne, e héndilla manúic hodún loi zaibolla, Malaysia zaibolla, 25,000, 50,000, 20,000, híte 60 mazi, 60 mazi híne ar. Maf gorí diyo, birotto óile, siyasi saf ókkol, onorar zodi añár hotá fúnodde óite gele, endilla bout fúnodde, fúnodde, héndilla dahá za de, endilla mor koume more zana de asé. Etolla buli, te kessú zodi bura bebohar nili de, ohomanor zoriya nili de, ar goi de ze, ohomanor zoriya, ohomanore bordac gorí no fari de. De héne hoibolla hoódde no, añí zar goi de ze. Tóile héndilla hodún ki mazi, 60 mazi ne 60 mazi buli hoódde, itarar zoriya, héndilla kemore usong goredde, usong gore mani kemore dase, héndilla betor rakíbolla buli are, héndilla halot goredde manúic inor zoriya. Tóile endilla luksan ói zai faredde ze. Manúic folana kada tokkare hásil goríyare, manúic ibáye folana tokkar namore bisiyare hondilla gorí betor fucáre hamadde. Yián sisek gore ne ze? No gore de híyanolla, ar tui ne de social media mazé aiyare kuliyare hoi diya fore. Añí héndilla zani di hoi di. Añí héndilla dekí di hoi di. Añí héndilla dekí di hoi di. Kiyólla dekó tui ar decór mazé tákiyore, añí dekí di. Acá gorí añár hotá buzí farór. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.